Hah? Ya, biarin. Kalau nggak ada cerita tentang video ini ya. Oh, ini kemarin ada yang telat ini. Iya, telat nggak apa-apa, tapi harus masuk. Iya, tapi masuk. Dibilang iya telat, telat tuh emang apa? Tambah. Iya, terlambat. Bang, masuk. Assalamualaikum, Bang. Nggak enak nih, udah bulan puasa lebaran. Marah. Eh, lu enak-enakan udah di sini. Gua udah keliling kampung, apa pegel ya? Pegel, berarti segini aja, berarti segini. 7 hari 7 malam, keliling kampung. Ujung sono sampai ujung sono, Bang. Itu bukan betis, Trans Bogor. Iya, dia amat. Keliling sono, keliling sini doang. Pasti lu nih, keliling nyatorin janda, gua tahu lu. Janda mana, Bang? Janda sono lu. Yang mana? Bagus tuh model. Apa itu? Omongan, Bang. Wah, ini juga bagus. Bagus, bagus. Eh, lo keliling kagak? Makan mulu lo. Untuk keliling ronda tuh keliling, jaga keamanan di kampung, jaga keamanan. Mentang-mentang juragan apa segala sama kita, kita kudu jaga keamanan nih. Walaupun juragan apa kejam sama kita. Bang, sebelum abang masuk, ayo udah keliling, Bang. Udah keliling, kampung sepi, aman, makan. Enak kan? Bener aman. Aman. Lah abang ngeronda sendiri lah. Ya udah, Bang. Eh, Kalau maaf. soek gua sendirian, gua berdua tahu. Berdua mana? Berdua. Lagi begini. Lek, Lek mana lo? Lek, Lek, lu kemana? Kagak lo, Lek, kagak. Kayak anak komplek lo. Lu masih apa ini? Ayo main muter lah, muter ke kampung. Eh, gua tanya sama lo. Tadi kita yang branding berdua jalan, ya kan? Gua nyampe, lo nyampe ke mana? Abang lu aja kayak tikus. Abang lurus, eh belok. Mampir dulu sebelah. Jadi ini, jadi ini, jadi ini. Jadi ini yang lagi kalau kamu. Janda. Ayo mampir ke warung rokok, habis aku ngumpul aja jalan gitu. Ya cukup bingung, buat perut kagak ada. Eh, Bang, malam ini kita ronda bertiga ya? Iya, bertiga nih. Nih, tadi pas lu keliling, ada gak yang jagain? Iya. Saya perasaan gak ada yang ngikutin, Bang. Ada yang ngikutin? Ada bayang-bayangan gimana gitu. Ada bayang? Bayangan. Terus, saya ke kanan, dia ke kanan. Ayo ke kiri, kiri, kiri. Saya tengok belakang kayak ada bayang-bayangan gimana. Terus apa Bang nih? Itu bayangan angin. Banyak bayangan-bayangan. Ya gangsi pengorengan lo. Salah siapa juga? Lo salah. Nah lo gimana? Lagi keliling kampung, aman kagak? Dari ujung sono, Bang. Iya. Dari ujung sono. Komplek Jande 1, Jande 2, Jande 3. Mantap. Sepi. Sepi. Iya. Aman dong. Aman. Di kampung kita kagak aman nih. Makanya nih, RT RW galakin deh kita ronde, ya kan? Nih, kita sebagai warga yang baik kudu menjaga keamanan di kampung ini. Ini ada ronde. Nah, yang gue tanya kalau berdua, ya. Iya. Yang gue tanya kalau berdua nih. Maju, maju, maju. Sebentar itu jatuh nih berkali. Kan udah mau curi bentar. Sekarang gini, kita berdua nih, kita bertiga. Gue pengen tanya malam berdua, gimana antisipasi atau maling? Ada sih maling. Iya, Jago sih, Bang. Apa itu? Kecil, Apa itu? gampang. Oh, foto emang lu aja males. 3,5 meter nih, main putra-putrain aja. Utang ya? Mama depan yuk. Udah. Mama. Sekarang ini, gue mau contohin, gue jadi malingnya, gue jadi peronda. Lu Jadi keamanan, maling. iya. Oh, bisa. Jadi ceritanya maling. Iya, maling. Ya, yang ronda ya. Iya, lu yang ronda. Makan dia nih. Hah? Makan deh, selalu deh. Terus siapa? Gayanya mulu lo. Ya. Gue maling ceritanya nih. Iya, maling ceritanya. Gue milikin dia. Balik. Thank Cocok, Bang. Gua nabung ya, lagi nabung sebenarnya. Lihat nyamuk. Susah banget pakai kain. Ini aja lah. Saya jatuhin. Iya, jatuhin lah. Iya. Gua nabung ceritanya nih, ya, bakal sampah kayak kamu. Abang ngapain gitu? Nabung. Iya. Nabung nih gue ya. Saya maling ya? Iya, lo maling bener. Gua nabung. Itu ngapain? Nabung. Nabung. Jangan emosi bang. Enggak lu cuma di sini. Ada jauh. Yaudah, nabung sendal lo. Nabung gue. Aku nggak duduk-duduk kamu. Enggak dong, bro. Bukan lihat kakak sih lo. Bisa duduk kagak sih? Kagak bisa nabung tanah ceritanya. Kamu cuci miring bang. Agak gede. Kalau mana aja dia anak perawan. Duit banyakin. Pukul sekali lagi lu canggih ya. Eh, awas lu. Yo, mulai Nabung ya. gue. Duduk saya kagak jalan. Itu nabung buat kemana? Cuma duduk, mana ada nabung berdiri. Ya elah lu bagus banget. Kayak anak nangis. Ya, abang lagi hilang. Abang lagi hilang. Kasihan deh lo, kasihan deh lo. Dulu masuk situ aja nggak bisa. Ya Allah. Ini baru berdua. Udah setengah itu break ya. Lu berarti kurang dong. Lagi-lagi. Eh, ini gimana biar Wah. jadi? Ya lu bisa. Bisa. Bener lu bisa. Pengen gue. Iya, sip. Coba, tahu ya, coba, coba. Pengen tahu kan ya? Tahu. Ini tembok gue ya. Iya. Jadi gini, maling itu Iya. ada tata caranya. Tata cara, oh tata cara, Kak. Harus kita ikutin. Iya. Buat apa adanya tata cara? Iya. Nah, kita ikutin. Iya. Eh pasti berarti ada apa namanya itu namanya apa namanya tonton apa namanya registrasi. Iya, ada lah. Jadi yang ganteng, yang cakep, baru bisa jadi maling. Basic ya, basic ya. Basic yang mulai. Lo tahu sebelah lo. Jadi Ayo. gini, Ya gimana? lihat situasi, Situasi. aman nih, Aman. baru kita masuk. Masuk. Balik dulu. Kan belum. Belum. Aman, Aman. kaki kanan maju. Kanan maju. Kaki kanan padahal ya. Biar kayak gelap gelap. Kaki kanan maju, Kanan maju. lihat kiri, salah. Lihat kiri. Kok sini udah langsung. Karena lihat kiri makanya lihat kanan. Lu salah. Gua bener ke sono. Gua mau tahu itu kenapa ngomong ke kanan. Kanan. Lihat kanan, Lihat kanan. lihat kiri, lihat agak mendingan. Lihat kirinya. Ingat. Aman, Aman. maju lagi, maju lagi. Gini aja. Nah, oh, kayak tadi. Jadi nggak lucu. Iya, biar yang kedengeran ya. Lihat kanan, lihat kanan lagi, lihat kiri. Lihat kiri. Agak mendingan kiri. Kedengeran lagi. Kaki kanan maju lagi. Kedengeran lagi. Lihat depan, lihat kiri. Serem benar. Gua pikir lu pocong-pocongan. Eh, salah mulu. Bang salah lu bilang. Gini bang, jangan begini begini. Lu dasar bentuk. Boleh ya, Bang. Lu Makan, Bang, makan, Bang. Makan, makan. Makan, Bang. Ngapain, eh? Makan aja, ronda makan. Bang, daripada ntar masuk angin, kosong. Angin malam, kayak Bahaya, apa? Bang. Tapi menawarin gue, nawarin. Terus lah. Jebol itu. Kayak pindah deh. Takut banget. Mana Bang, kuncinya? Ini. Gua capek nih. Halo, Apa tuh? Umur. Oh, gua kira. Kita udah jaga dari tadi Iya. jam 8 malam sampai pagi nih, apa mau bilang lagi kayaknya nih. Kondisi aman ya kan? Aman. Ini yang harus kita pikirin nih. Kita Jangan jalan keluar. dipikirin, ntar dijalanin. Iya, kita jalan. Dipikirin doang mah jadi beban. Iya. Badan lu beban gitu. Apa tuh malam? Juragan Abbas nih. Gimana juragan? Makin nindes bener. Sama kita-kita nih. Bukan main itu. Main itu bang. Kelewatan Lah, lah. Aja bingung. Biasanya Bek Sobat datang, selalu datang nolongin kita. Sekarang Bek Sobat kagak ada. Marah bang. Iya. Ada Bek Sobat ya. Thank you. Aman abang. Enteng harus datang. Bek Sobat yang ngadepin. Kagak ada. Aneh dia. Udah deh, ntar pokoknya Kita laporan aja ke RT RW deh ya. Bagaimana kita bilangin carain biar dia langsung nggak boleh tak ngomong aja sama kita. Iya nih, iya matahari udah mau terbit tadi juga. Badan gue capek, mata gue ngantuk. Yuk, ayo, udah. Nanti ya. Iya. Hebat. Ih. Ayo, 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 ayo. Ayo juragan. Enteng. Ayo. Bentar. Tuh, mereka pagi-pagi pada datang kemari. Iya juragan. Juragan. Dadak itu. Iya. Gimana? Kita apa datang ke sini? Mau ngasih kabar baik nih juragan. Kabar baik? Iya. Maksudnya bagaimana nih kabar baiknya? Bek Somat udah kita habisin juragan. Bek Somat di rumah gua sih, Bare. Iya. Gua habis nyarat tadi pagi. Kita belum. Kalau syarat, kalau nyarat. Somat di rumah gua sih. Udah dong. Tapi gua pengen tahu nih. Warga kampung ada yang nggak lu pagi bertindak nggak tuh? Masalah itu aman juragan. Gue Kagak ada yang lihat. Gue demen lu sama pade. Nggak percuma gue bayar paling mahal. Iya dong. Terus masalah-masalah ini nih satu lagi nih. Masalah mayat tuh pada buang kemana? Girang banget kita, kita girang. Gimana? Kalau masalah mayat juragan beres, tenang. Yang Udah kita buang ke kali Ciung. Gua demen sama kerjaan pade. Sekarang si sobat udah mampus. Kita mau bertindak bagaimana juga enak. Betul. Sekarang lo tarik-tarikin lo utang-utang yang keluarga kampung yang punya utang sama gua lo tarik-tarikin. Lah dong hari lakinya utang ditarik-tarikin mah. Utang, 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 bukan dia utang. Oh, utang. Kedengaran utang. Oh, utang. Utang, Oh, utang orang-orang kita perlu tarikin lagi. tarikin. Emang kalau dia kagak pada mau bayar, banda-bandanya lo tarik. Oh, begitu. Gak pakai lama lo jalan sekarang. Kalau masalah urusan itu mah gampang, kecil juragan. Oh, terus? Ada yang kurang ya. Betul. Kenapa? Juragan, bayaran pada mintanya cepet-cepet, kerja lo pada lama. Lah kudu itu mah juragan. Ngapain? Usaha sama masjid, pintu masjid, biar pegang. Kalau ada beginian kan kerjaan lancar. Betul. Beres. Gua demen sama kerjaan pada sekarang, lo pada berangkat ya? Baiklah kalau gitu jangan. Kita berangkat hari ini juga. Berangkat. Kang. Berangkat. Ayo juga. Kalau lama, oke lu bilang lama. Gue kata juga apa lu, Mat? Lo sih ikut campur urusan gue, mampus kan lo. Nih ngomong-ngomong pagi-pagi si Indun kemana nih? Dun! Indun! Lo ngapain sih dalam? Bikin kopi lah, Dun? Udah rapi aja lo. Orang lagi tanggung, Bang. Tanggung-tanggung lo mau kemana lo? Biasa, Bang. Ayah mau arisan sama ibu tukang tanah. Kerjaan lo. Apa sih? Nggak lihat korbannya ada aja. Itu bibir lu kagak sobek aja lu rame di rumah. Apa lagi bibir lu sobek, tambah rame. Ya bang, kalau pembantu kayak gitu aja sayang bener sih. Sayang model begitu, sayang model enak begini. Dun, dapat dulu bisik di rumah, mendingan lu jalan kagak deh. Iya deh, jalan. Lu sakit. Salah salah, kagak salah. Nah ini kan. Wah, nggak mau, nggak malu. Malu. Nah, lu bikin kagak ada malu-malunya. Iya, Bang. Wah, nonton ya juga. Diam. Tidak ada apa-apa di rumah. Ntar lu mau jajan apa tinggal beli. Jangan main main Bang Juki di rumah. Makanannya enak juga makan. Lu mah nangis mulu kerjanya. Ntar gua kerangkeng lagi lu mau, gua kerangkeng lagi lu mau. Juki, lu ngomong nih. Lu memang Bang Juki ya, nggak bisa di dalam. Ih, rojak kemarin tuh. Mau kemana? Kami nggak mau ngomong. Oke, malah ngomong juga kan. Main rumah ngomong dia. Wah, aja lu. Lu ngomong yang bener dong. Tadi udah sama baju gue. Aku udah menangis aja, gua takutin dah. Maunya apa sih? Aja rasa Inggris. Ah, jangan nyanyi, ayo. Ayo, naik. Ya Allah. Ayo. Berapa hari ini? Dagangan sepi bener. Bener deh bang. Berapa hari ini dagangan kita sepi bener. Apaan nih? Gara-gara abang kan belum mati ya? Mau kali ini belum keramas. Yang penting kita nikmatin hidup. Jawab bang, jawab bang. Bajunya celana jawab bang. Ini berapa? Berapa lah? Hah? Cepat. Mahal banget. Bang, Ini tempat lain ya. pas bang. Mahal banget. Cuma 500 perak. Ah, apa? Tahu ah. Ini apa bang? Bagus banget. aja. Abang nih kalau pakai baju ini kelihatan putih. Tapi nih mukanya. Berapa lu jual? 15.000. Goceng, masih nggak? Bang modalnya aja bang. 10.555 perak. Ah, mahal. Iya. Males, udah mahal. Mahal. Ya udah. Eh, Bang, aja dibeli, Bang. Udah abang nawarnya kelewat. Lu tagih. Betul. Jangan sampai gagal. Apa ini kata juragan Abbas? Lu tagih. Kalau dia nggak mau tarik semua dagangan. Iya. Cuman nih hari gua nggak ikut lagi. Abang, Bang. Ya, sih, bini muda belum kayak kamu. Udah lama. Baik deh, kalau gitu. Saya berangkat ya. Jangan sampai gagal. Oke. Mau cucu tahu kan ada itunya gambarnya. Ini pegangin. Begini nih. Yang mana ya? Orang-orang yang paling utama juragan Abbas, mending berdoa. Bayar utang-utang. Suruh bayar katanya. Dagangan aja belum ada yang laku. Gue nggak mau tahu, dagangan lu sepi, orangnya bukan urusan gue. Bukan urusan gue berdua. Jangan saya kayak gitu bang. Dagang aja lagi sepi bang. Iya bang, mending beli dagangan kita. Lo mau ikut campur? Bang itu campur abang dagangan lagi sepi bang. Iya, yang begini. Masalah sepi, masalah rame itu bukan urusan gue. Utang mesti ditagihin. Kalau nggak ada duit gimana bang? Ya gue ambil-ambilin barang-barang ini. Nggak bisa begitu nanti saya mau makan apa? Itu derita lo. Udah, Rick. Mending ambil ini. Ambil-ambilin. Iya. Sini. Ini. Jangan bang. Sini aja. Ayo, kita pulang. Kita gimana, Bu? Bingung bang, keluarga itu kenapa? Kita samperin aja yang lain. Kita tolong ambilin dulu. Ame. Panas juga berarti kalau dirawat, Pak. Aduh. Hari berganti minggu, minggu berganti bulan. Kagak berasa sih sama Kasihan tuh anak. Orangnya baik, jalannya bener, tapi kagak ada yang bantu buat perjuangan. Bikin lama sobat di mari, bikin kacau di kampung. Bener-bener orangnya siapa sih? Ya, caranya. Kalau si Somad dipulangin ke kampungnya, yang dikhawatirin kemampuan itu. Aduh. Kemana tuh anaknya? Mat! Mat! Diawasin keadaan kampung di mana banyak petunjuk si Abbas. Ini parah mat. Apa bener Ki? Katanya warga kampung sering dirampas barangnya. Iya. Gua bingung tuh sama juragan. Usaha boleh, dengan cara apa juga boleh. Tapi jangan berdanain dulu begitu. Orang nggak baik juga kopi dijepit. Masya Allah, gimana tuh orang mau binatang sih si Abbas. Terus sekarang begini aja, Pak. Khawatir nggak khawatir, terpaksa lu kudu pulang ke kampung lu. Lu benahin ke kampung biar aman. Dan selama ini apa yang gua punya baik ilmu dalam maupun ilmu luar gua kasih ke lu. Jadi tolong amanat aki, lu jangan sampai salah, jangan sampai agak keluar. Tapi sudah begini, nanti gua punya sesuatu. Apaan Ki? Apaan yang dikasih dari aku? Kelewatan, kelewatan. Allah, si Pak De mah. Bener lu Abbas. Ini Makan lu Abbas. Ini begini Pak. Sekarang kan gua bayarnya asar nih. Lu ke Lakar. Lu beresin ke Lakar. Nanti kita sholat bareng. Tapi masalah tadi lu balik ke kampung lu, gua minta lu jalan habis bareng. Sebab apa? Di situ kan orang sepi. Terus lu jangan lupa dipakai cadar. Lu jangan tunjukin hidung dulu. Ini maksudnya buat apaan Ki? Lu tutupin muka lu. Jangan sampai orang terlihat kita datang lu semua. Di Solo itu lu bisa bujuk udah mati. Yaudah, sekarang yang baik, baik, baik. Pokoknya mendingan lu bersihin akar. Kalau gua penasaran. Baik Ki kalau gitu. Kalau emang Aki udah percaya, saya siap jaga kampung ini. Ya, Sebelumnya saya mau ke tangga dulu Ki. gini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah. Sebenarnya tega. Tapi kudu gimana lagi? Gak ada lagi jiwa saya yang seperti dia. Dasar. Ini sholat dulu lah. Ya Bang. Kita sudah beres-beresin utang-utang juragan Abbas. Udah Bang, yang itu aman Bang. Kayaknya ada satu lagi Bang. Ah, apa lagi, Brik? Yang di kampung sebelah itu. Kampung sebelah lagi. Yang punya utang. Bener, Brik. Mending kita takiin aja, Brik. Kita ke sana Bang. Iya. Ayo kita berangkat. Ayo. Bang. Siapa Bang? Lu siapa? Alah, ngomong lo. Lu siapa? Lu nggak perlu tahu siapa gue. Jangan suka ngalangin urusan gue ya. Ngomongnya WhatsApp aja dia udah telepon. Namanya ribet. Ngomong lama. Biar aja lawan. Lo mau urusan ikut urusan gue? Selagi lo masih data itu warga. Itu jadi urusan gue juga. Jadi lo mau ikut campur? Gue bakal ikut campur. Jangan kita berantem. Berantem jadi gue yang jadi. Ngomong berantem ya? Berantem. Hey! Ngerti nggak lo? Baik deh. Dasar gua lagi. Lo salah mindahin ke orang ketopeng. Ini hari juga bakal gua satronin ke rumahnya. Oh, cabut lah. Ini hari juga Abbas, gua satronin ke rumah lo. Lo tunggu gue. Enak. Juragan! Ayo juragan. Apa sih? Enteng. Lu ngeganggu aja gua lagi ngasih kolok. Lu buat apa? Udah pada karatan kolok gua pada. Udah ada apaan pada pada main begini? Begini juragan, mau nyampein sesuatu saya. Suatu apaan? Anak gua yang udah dikalahin sama orang yang bertopeng katanya. Betul. Malah bertopeng juragan. Dia ngalahin tukang kade. Gua nggak ngalahin juragan. Betul. Kurang ajar kalau begitu. Berarti udah ngalang-ngalangin kerjaan kita, juragan. Memang mampus dia tuh orang. Bek Somat udah mati, nimbul lagi sate yang bertopeng. Jangan pakai lama kita kecil mampus kalau mati tuh orang. Ada pesen lagi nggak buat gue? Ada pesen bang kata bang buat juragan. Apa lagi? Kata pesen udah itu. Pesen apa? Buat juragan di sini. Pesennya jelas. Nanti ngomong begitu malah bertopengin. Doang. Dia rantang-rantang gue. Nantang-nantang. Itu dia, kesel mau bebas. Oh jadi sembarangan juga ngomong boleh. Lu bebas orang kesel lah. Kesian juragan anak buah ya. Ya orang tuh bayar bebas. Dulunya itu makan kami. Balik kami. Eh, ada apa berame-rame datang kemari? Eh bang, ya abang kan yang ngambil dagang-dagangan dia. Oh itu bang, kalau ngambil itu bang. Lantas kalau udah gua ambil, lu mau apa? Bang, kasihan bang mereka bang. Buat makan anak bini mana? Gua udah dagang. Gua nggak perlu tahu dia mau makan apa. Yang penting dia utang-utangnya harus bayar. Kalau nggak bisa, dagangannya gua ambil semua. Ah, bang kejam banget sih bang. Dibawa lagi dia nih. Oh, jadi lu kesini mau nantangin gua? Mau gua bikin mampus lu pada? Hah? Lu pada berani sama gua? Bukan begitu bang. Bukan begitu apanya? Bukan begitu. Jangan pakai lama aja mau kecil mampus aja pada. Gua kenal. Ini sih apa aja lo? Abang lagi aja datang kemari. Lu pada diam. Jadi abang mau ngalang-ngalangin tugas saya? Feeling gua bener. Lu dulu janji, ada mau taubat, mau keluar dari juragan sangke. Iya. Ngapa lu sekarang di sini? Janji tibang janji bang. Tapi kalau urusan perut nggak bisa bang. Oh jadi lantaran lapar. Iya. Lu jadi tega sama warga. Tega nggak tega, gua bantai semuanya bang. Masih? Ya. Siapa ini orang? Penting kalau rumah datang ke rumah gue. Dulu satu perguruan sama saya bang. Nah terus lantasan apa datang kemari? Dia coba-coba, mungkin ini kali yang bertopeng. Ya, mampus nyari jam kelapa. Kecil juragan. Dia, gua aja. Eh mas, Apaan? gua tahu orang kaya. Lah terus? Tapi jangan kata lu. Gak ada yang berani sama lu. Nih, gua Gilanang. Eh peduli setan sama Kecil. gituan. Yang lawan lu centeng-centeng gua baru lawan gue nih juragan Abbas. Baik kalau begitu. Lah silakan. Boleh kalah saya dulu sama abang. Ini hari abang bakalan jatuh sama saya. Sumbar. Ini orang yang nantang. Nyari mampus lo. Ada apaan sih bang? Rame bener. Eh, Don, ini urusan lelaki. Tinggal lo jejer, cuma diam. Eh, Abang, lo nggak perlu tahu siapa gue. Ini hari, Diam. ini hari, lo mulai berhenti meresin lagi. Heh, lo siapa yang pakai nyuruh-nyuruh gue? Banyak tinggal, lo nyari mampus nyari. Jadi. Udah dong bang, jangan berantem bang. Eh, Abbas, untung ada anak di bini lo. Lo nggak telah tinggal lo patahin. Tunggu bang. Sebelumnya pengen tahu siapa yang main topengnya. Iya, siapa lain? Jadi lo mau tahu siapa gue? Betul bang. Oh, oh kenal. Tunjukin materi lu. Kenceng amat sih bang. Lu cepet Pak, buka. Bukan nyuruh mampus, ini kayak gue. Oh, jadi selama ini cerita-cerita yang membunuh gue. Betul bang. Yang gua jangan lupa. Yang tiap hari kebuang si Samad ke kali cium. Betul bang. Bagus ketemu gua. Sekarang, mulai sekarang, lo mau tobat kan? Ya bang. Mulai detik ini hanya bakal tobat. Alhamdulillah kalau begitu. Sekarang begini, Mas. Orang kalau ngutangin duit tiada pinaki alias rentenir, Iya bang. itu sama juga lu lidurin minyak lu. Lu tahu begitu? Tahu bang. Makanya sekarang lu tak hidup lu baik lagi. Lu Baik, Bang. gunain harta lu untuk kebaikan. Baik. Bukan buat peres, bukan buat nyusahin orang. Baik bang. Janji lu. Jadi bang, mulai detik ini, hari ini, pada warga kampung, bakal keren baik juga. Kalau begitu, gue cuma mau ngucapin salam. Silaturahmi nggak cuma di hari Lebaran. Betul. Kalau perlu tiap hari dalam kesadaran. Akur. Kita berkelahi menang kalah nggak jadi ukuran. Betul. Yang penting kita jalin tali persaudaraan. Cakep.